Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Ekta afsos ghatna te Jorabat laga Urania Bridge te ekta tragic road accident hua te duijon manu murishe. Kuntu ekta manu tu Kohima, Nagaland laga ase, ekjon manu tu Assam laga, aro ekjon tu seriously injured hoishe. Kuntu tai khan truck ke head to head lagishe. Etu accident tu Friday din 3 o'clock te hoishe. Police reports hisab, duijon deceased tu Assam laga Sonapur district te Don Bosco University laga students ase kuishe, aro tai khan Guwahati pra Sonapur travel kuri thakishe. Deceased manu tu Ketho Setio M aro Sriyan Roy ase, aro economics subject laga BSc students thakishe. Jorabat Traffic Police pra injured manu ke jaldi GMCH te medical treatment karne loi jaishe. Naga Student Union Guwahati laga president pra Hornbill TV ke kotha kura homoi kuishe ki aji post mortem loa piche te morning 10:30 nishina te dead body to ambulance pra Nagaland te pathai dishe kuishe, aro injured manu kun GMCH te ase, tai to etia to out of danger ase kuishe, aro police report to aro eyewitness laga hisab te rasta to one way thakia bi kuishe, aro etia injured thakia manu hi helmet chulai thakia kuishe. Dimapur, Chumukedima aro Niuland districts khan te bishi auto rickshaw khan traffic rules follow nokura dikhi pa nimite aji Dimapur Traffic Police pra nutun system ekta banai kena sob auto rickshaw driver aro malik khan laga documents aro permits tu scrutinize kuribo kuishe. Aibi etu laga details sabo. Etia moikhan auto rickshaw display card system introduce kuribole thakia toh traffic officers khan, personnel khan karne bi manage kuribole faida pabo, public safety karne bi faida pabo, amar drivers khan karne bi faida pabo. Moikhan la aim toh apni khan la gola enia chepabo etu nohoi na. Hoile moikhan nijor jani ase, apni khan maju te bi khushi khushi na. Kunba 10 saal bi hoise, renew na kure na. Etu bi ase. The other thing is, moikhan address sai kene check kuribo. Yate laga auto rickshaw nohoi kene 400-500 auto rickshaw toh jaine Lahorijan Khatkhati malik khan na registration tu Nagaland la loi loise. Yate ahine apni khan kamabole thakia bi tai khan hi kamai loi na. To check kuri kene ki ki documents check kuribole ase, check kuri kene etu piche te card tu dibo na. Accident hobole asani jaga thake, black spot khan na. To etu khan te auto driver hobi, dusra gari driver hobi, driver khan bi hodai alert hoine nathake to na. Gorom din te to cholai thake time te sida rasta khan te to nin bi ahi jai. To etu khan help kuribole etia tak solar traffic blinkers na, apni khan ke warning dibole. Etu para apni cautionary lights, solar traffic blinkers khan to etia tak alag alag jaga 13, 13 jaga te dise de na. Etia bi identify kuribo aro paria tak kot kote paribo etu khan lagai dibo na. Aru etia road safety karne awareness program moikhan colony colony school khan te bi na, etu khan bi officers khan jai kene lecture diye. Etia school colleges covered hua toh list toh yate ase, hoile bi school sob college sob napuribo, 22 cover kurise de. Then etia traffic islands, etia tak notun toh 13 install kuri dise. To etia etu auto rickshaw display card system toh lagaise koile toh Ki ki te faida hobole ase na? One to effectively manage and regulate the auto rickshaws plying around Dimapur, Chumukedima and Niuland na. Kuntu kuntu auto rickshaw genuine nohoile bi authorized ase na, khali etu khan ke birabo dibo na. Misa misi Daina Baya pra Assam pra borta ahi jabo. Apni khan la customer bi sob loi jabo. Etu khan to moikhan check kuribo. Then two to prevent and deter crimes committed via this mode of transport na. Koa nishina kitiaba apni khan ke bi dhamki dine loi jabo. Hoile bi chur kurina, kiba chur kurina apni khan ke dhamki dine, apni khan ke tate punjai dibi etu khan na. Etu khan la safety karne aru public khan karne bi crime nathakibo karne etu kiba kuribole ase. Then to ensure the safety of passengers, especially women and the elderly na. Maiki khan hoile bura buri khan laga safety karne bi na, moikhan sob ekelote koshish kuribo. Aru ekta number 4 point, etu important ase, to detect stolen auto rickshaws and also to check auto rickshaws with expired documents, permits and driving without license. Itya hoile to apni la auto haraise na, sabole ki ki ase to? To tate NL07 FA 3486 ase na, tate jaina adha ghanta bhitor te dusra ekta lagai dise. Enia hoile bi najane hoi jai to na, sob auto rukhai kene check kuribo napare. Hoile etu itya auto rickshaw display card system to koile to na, digitize ase, fix hoi jabo. Tai khan etu change kuribo naparibo. Dusra lagai thakile to moikhan compare kuribo to. Etu registration number to khan lagai plate to aru card to mile na mile na, tate para jani jabo. Auto chur kura khan bi etu lukabole, change kuribole napare hoi jabo na. Etu bi kuri ase. Then number 5, to check those private auto rickshaws which are plying for hire without permits. Permit nathaka khan bi bishi ase koise to na. Hoile moikhan etu card to khali permit dia khan ke dibole ase na. To etu napa khan to, means ta khan kagos thik nai na. Etu hisab te moikhan dhuria shuru kuribo. Then last, to check auto rickshaw drivers plying without wearing proper uniform, which is mandatory na. To khan la uniform sob lagabo na. Kunba uniform nalagai thaise koile, etu to asli auto rickshaw driver nohoi etu na. Tate kiba kuribo, moikhan work out kurina. Sob manu cooperate kurise koile na, kunba dukh pai kene uniform ekta bi silabole naparia, enia manu bi thakile na, etu khan bi paria tak moikhan bi modot kuri kene uniform bana dibi na, moikhan la side para bi ekdom dukh khan ke modot kuri. Etia moikhan khata break ekta loi na apni khan sai thakibi. Hello, Sia, Ikra. So good to be back. How have you both been? We are fine. How was your football camp? Was it fun? Oh, it was super fun. We played a session with Bhaichung Bhutia. That was amazing. The rest of it wasn't as much. Bhaichung Bhutia? Wow, that's amazing. And why wasn't rest of it fun? Well, mostly we were busy with practice sessions. But since it was our first trip away as senior grade, boys wanted to have fun. One evening, Leo and Veer really pressured me to pickpocket football memorabilia from the stadium. What did you do then? I had to make excuses every day to get away. It was quite hassling. I'm glad the trip is over now. Max, was it easy for you to resist peer pressure? Honestly, it was not. There were times when I thought maybe it's better to do as they say. But then I kept reminding myself that I was there to play football. I wouldn't let anything hamper my chances to make it to the state team. Focusing on what I really wanted helped. So proud of you, Max. Talking of peer pressure, I got into a little situation myself. Really? What happened? So, Leena, Soma and I had gone out for a movie. After the movie, we went to a cafe and both the girls really forced me to try a cigarette. Oh, I too faced a similar situation last month. What did you say then? Well, I resisted a lot, but then they wouldn't listen. So finally, I took one smoke. It felt horrible. I wish I knew how to get out of the situation. This is peer pressure in substance abuse, alcohol, cigarettes, and drugs. But do you know there's peer pressure in body image also? What's that? It is when friends or other people force you to look or dress in a certain way. I'm often told to dress like a girl. That's not nice. No one should decide on how we dress. What do you do to deal with this pressure? I just give importance to my likes and dislikes. After all, I know myself the best. Of course, it also helps to have lovely friends like you and Sia. Like, my classmates keep telling me that Tenzing really likes me and I should go on a date with him. They keep saying it's high time I had a boyfriend. Almost everyone has one. It's not a competition. Exactly. Besides, I don't even like boys. But that's none of their business. When friends force us to engage in romantic or physical relationship, that is peer pressure in a relationship. I think it is best to be ready with strategies to combat peer pressure. And no matter what, we should stand by what we think and feel and not go with what others say. Welcome back. Nagaland laga Youth Resource and Sports Advisor S Keoshu Yimkhiung pra Saturday te Wokha bitor te Lafuti village pra Khelo India Construction Project under te football ground inaugurate kuri dishe. Event te kotha koa homoi advisor pra agriculture laga advisor Phadung Yanthan pra bosti te project anibole kam bishi kura nimite khushi janai kena koishe, project to time laga age pura kuri dia nimite bhal example dikhai dishe. Tai pra kuntu chinta dikhaishe ki Naga manu khan khilibole bishi bhal thakile bi mutu aro alag nasha hua saman khan loa nimite age jabole napare koishe. Tai kintu aro koishe maiki khan bi bishi bhal khilia ase aro Phadung Yanthan pra bi kotha kuria homoi janaishe Lafuti bosti pra Nagaland te sobse poila Catholic Christianity manishe aro Catholic laga institutions khan pra manu bhal bishi ulaishe. Etu nishina aji bi bosti te itihas banai ase. State te sobse youngest Khelo India Construction Project ani kena. Project tu rupees 5 crore India government laga Youth Affairs and Sports Ministry pra fund kura pra banaishe. Sabgat, I, on behalf of the government of Nagaland, inaugurate this football playground at Lafuti on this day, the 15th of December 2023. May this playground be a blessing, fruitful project for the entire people of the region. Thank you. From the village who have come from Dimapur, Kohima, Wokha, Chairman of Lafuti Village Council, GPs, Catholic Christianity is also prominent in this village, together along with Baptist. We coexist very harmoniously, and because of the Catholic institution, our village has also progressed a lot, thanks to the school, Don Bosco School, and also even because of bringing Christianity, Catholic denomination, Catholic Christianity to Lotha area, and Lafuti being the first to embrace Catholic denomination, we have also been blessed a lot. By God's grace, maximum number of priests have been produced in Nagaland from this village. There are many nuns produced from this village. In fact, one of the nuns who had completed 50 years of her service into God's servanthood, she is going to celebrate that 50 years very shortly. In fact, after this program is over, I would like to pay a visit to her. So, laga khobor toh hoile, ama khan department jani ase. And bishi thanks. Initiative eneka dangor loi kena nijor bosti te future youngster khan karne bhal kam enaka kuri kena rakha tu hoile, Isor pra apuni ke bi bless kuribo, bosti manu bi sob blessing kuribo de. Sports department laga manu ase, sports laga de moi enaka olop kobo. Sob manu bosti de playground bhal lage, with spectator gallery, rostrum nishina, toilet facility lage. Department laga policy, state government laga policy, sports ministry laga policy alag ase. Ama khan Nagaland laga sports policy alag ase. Ama khan Naga manu to ketia winter ahibo, range wise, area wise, district wise tournament khelibo one time. Par hoile tu chari dibo, aro next year season ahile tournament khelibo, aro bi chari dibo next year. Itu hi ase ama khan Nagaland, Naga manu khan laga sports tu itu hi ase. Season di khelibo, time ekta karne, aro chari dibo. Itu pra tu hoile future te long run te eku kam nai. Bosti te bi club khan thake. Ama khan 90 United Liberation Front of Assam pra Assam laga Jorhat Army Cantonment te bomb photai dia piche te Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise ki etu incident tu eku extraordinary nohoi aro enika incidents tu hoi thake. ULFA pra tai khan laga existence proof kuribole mon ja laga hi ase. Hoilebi tai koise ki government pra etu sal sob khotom kuribole koshish kuribo. Sharma pra Guwahati laga Khanapara Veterinary Field te program attend kura homoi koise. Tai puila bi madrasa education opor comment kurina koise ki 4000 students kun madrasa thakishe, tai khan matriculation laga exams tu general education te loishe, aro etu state karne bishi bhal kotha ase koina. इस दफ़ा 4000 से ज़्यादा स्टूडेंट जो मदरसा पढ़ने के लिए स्कूल में एडमिशन लिया था, वो लोग अभी मेट्रिकुलेशन जो जनरल स्टडीज है, वो समाप्त करके पहला बार पास आउट हुआ। ये सेकेंड बैच भी अभी एग्जाम देने वाला है। तो ये सारे अच्छा बातें हैं असम के लिए। सर, पॉलीगैमी बिल में एंटी लव जिहाद कैसा प्रोविजन होगा क्या, सर? ये तो पहले तो पॉलीगैमी वाला ही होगा, बाद में देखा जाएगा। अभी शुरुआत हम लोग पॉलीगैमी से ही करते हैं। আলফা के साथ सब piece talks, ULFA के साथ पीस है। মই ভাবোঁ যে বছৰত এটা দুটা আলফাই সৰু সুৰা আক্ৰমণ অসমত কৰে আৰু তেওঁলোকে নিজৰ অস্তিত্বটোৰ কাৰণে দুই এটা কৰে। এতিয়া মইতো বাৰে বাৰে এটাই কথা কওঁ যে যিমানে আমি অসমত কিবা এটা খেলি মেলি কৰিম, অসমৰ ইকনমিটো সিমানেই পিছুৱাই যাব। গতিকে এই কামবিলাক ভাল নহয় আৰু মই আশা কৰোঁ যে এইবিলাক বন্ধ হ'ব। বিজেপিক ভাবুকি দিছে আজি আকৌ, sir. It doesn't indicate anything. It's a routine thing which happen every year in Assam, and this year we are going to end this year with the lowest ever incident. চলিত মাহতেই Giving the olive branch of the talks. Well, I think those things will continue to do whatever is prudent, whatever is important. But I don't think that there is any such thing which we need to discuss, which need to deliberate. Nothing extraordinary has happened. বিজেপিক আজি আকৌ প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে। দুজন মানুহে কাজিয়া কৰি থাকিলে মই তাতে কি কৰিম? Greenwood School Dimapur te NCC training chuli thaka panch din te cadets khan cyber security opor jankari paishe. Nagaland Police laga ASP VN Yome pra cyber frauds, crimes, internet aro mobile chula tarika aro kinika cyber crimes khan rukhabole aro report kuribo etu khan opor kotha kurishe. Brigadier Dipankar Saha, Group Commander NCC Kohima Group B camp te ahina cadets aro instructors khan ke log paishe. Tai training jaga alag alag khan bi saishe. Cadets khan ke kotha kuria homoi Brigadier Saha pra tai khan ke opportunity pura loi kena bhal citizens aro leaders kuribi koishe. Mokokchung District Badminton Association pra organize kuria Li Ning North East Invitational Badminton Tournament laga first edition aji khotom hoise. Tournament tu Mokokchung laga indoor stadium pra kheli thakishe. Closing program laga special guest Power Department laga Engineer in Chief Moa Aier pra itu homoi koishe badminton nishina khel ke focus dibole lage. Sports to agiali livelihood laga source hobole pari ase koi kena talent, skill, effort aro hard work kurishe koile manu ekjon to life settle hobole paribo koishe. Tai pra khali privileged players ekla nohoina interest thaka sob ke milabi koishe. Tournament referee Imo Mar pra janai dishe 80 khilari part loishe aro tate 14 maiki thakishe aro 15 khilari to state laga bahar pra ahishe. But we just try to make it possible. We never had a dream of producing an Olympian. Our sole goal was to become a state champion. And we did achieve that, the single target. And for that reason, I have personally visited 30 clubs. And thank you so much for coming all the way from Kohima and then giving your inputs. I know that was a concern, that's why we have held back in expressing what you want to express. But I think that's really me. We look forward to your continued guidance towards the goal. I'd like to Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.